Kumríksudung ngo Rijumoni, kané tatné réngam, silokké Dalosar émnam luposunam ager tarusopé appíng réngamém kumríksudung. Silokké sé ngoluk Dalosar émnam luposunam ager tarusém sponsor dung, Gogamukh Ankit Motors é. Silokké sé ngoluk luposunam ager tarusém minompé dung, ngoluk Mising réngam sok kangkanoné, appíngké ayanam, maksong sojoné, choreographer, odokké yarumoné, manam Smriti Pegu. Kumríksudung bainém, kumríksudung. Sé ngoluk Dalosar émnam luposunam ager tarusopé. Silo baikolo ngolu bík asin agomko appíngé kinpolai. Ngo tatpodana taye bainém, supak nolukké murkong émna filmko lendung émna ngolu kinladung. Odok murkongko lagidag émna édé gandém appíngé réngamé mane bojeko ayangém bidung. Édé murkong émna film dokki réngamém okkom lukanyen ba réngamé okkom kinnayen édé film dokki? Ajjok lubimílo aiye. Murkong film, murkong dok mane meaning dé hoise mane poisa ngolu appíngé kindagé. Odok ngolu appíngé kindag je ngoluk jibon do mane ki hoy, je murkong mamílo ngolu solilama émna. Émpéto normal life eta ngolu mane জীয়াব পাৰিম, কিন্তু mane ভালকে নিজৰ life টো better কৰিবৰ কাৰণে murkong dém to ngolum লাগিব da. কিন্তু murkong dém নিজৰ life ত আনিব যাওঁতে বা লগত থওঁতে কিমানখিনি মানে problems আমি সন্মুখীন হ'বলগীয়া হয় বা ngolu family ৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, relationship ৰ ক্ষেত্ৰতে হওক, বা চাকৰিৰ ক্ষেত্ৰত হওক, পঢ়া শুনাৰ ক্ষেত্ৰত, যিকোনো ক্ষেত্ৰতে ngolum যিহেতু murkong দৰকাৰ হয়। Odok légangé mane murkongé আমাৰ life ত কেনেকুৱা ধৰণৰ মানে problems আনিব পাৰে বা কেনেকুৱা ধৰণৰ মানে ভাল বেয়া কি হ'ব পাৰে মানে আমাৰ জীৱনত, সেইটোৰ ওপৰতে মানে base কৰি film dém modun na. Odok murkongé আমাক কিমান কি দিয়ে, কিমান কি আমাৰ পৰা লৈও যায়, সেই বস্তুটো মানে ngolu film আকাৰে ngolu দেখাব চেষ্টা কৰিম। ইয়াত negative ও থাকিব, positive ও থাকিব। এতিয়া ৰাইজলে ঠেলি দিম যে ৰাইজে কোনটো লয় মানে, negative dém lai নে positive dém lai. সেইটো আৰু। Supak édé murkong émna film dém bonai émna concept dé sékké mane séko molenton édém ngolu je hémpé mílo murkong émnam sokki réngamé édémpin agomko kinna émna édém séko molenkan? Actually, Talent Studio émílo ngolukké Mohesh Doley kai bula ngo, মানে আমি দুইজনে যিহেতু কৰি আছো Talent Studio dém. Odok légangé আমি দুইজনে আগৰ পৰাই মানে আমাৰ planning আছিল যে ngolu film ko bonai émna. কিন্তু আগৰ পৰা আমি plan কৰা নাই যে édé film dé মই বা যি এইটো concept লৈয়ে বনাম émna na. কিন্তু ngolu métagai যে বেলেগে নকৰা কিবা unique কিবা এটা concept ভাবিম émna ngolu méldungai. কিন্তু যেতিয়া এদিন আমাৰ যিহেতু script dém Deni Doley kaibo likhita, bím যেতিয়া ngolu discussion কৰি আছিলো, odo ngolu lutagai je ngolu ajjok angupé, ajjok ngolu suspense, thriller, édémpin movie kom bonai émna. কাৰণ ngolu Mising যিমান কেইটা মই এতিয়ালৈকে মই যিমান কেইটা film চাইছো, সেইখিনিত মানে যিমান পাৰে romantic, love story বা তেনেকুৱা ধৰণৰ film বোলে মানে বা family drama édémpin ngolu kabegdagé. Émpila ngo ভাবিলো কি ajjoko suspense thriller type ৰ বনাম na. তাৰপিছত কি বনাম, কি বনাম বুলি মানে ngolu méldung do, তাৰমানে বস্তু dém প্ৰথম do ngolu murkong émnam concept dém lalen mangai. Ngolu ajjok current situation lédilo solil duné bostu kídí dém bonai émna métagai. তাৰপিছত লাহে লাহে discussion ত আহি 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 ngolu মানে murkongৰ যোনটো আমি হেৰিটো concept টো আমি উলিয়ালো। Mainly ক'ব গ'লে এতিয়া মহেশ দা আৰু মোৰে concept হয় আৰু। Murkong film dé supak gala dung, shooting hekka bone ba dok? Shooting almost adai kabo, aru dubbing ngolukké ajjoko ajjari dung, eta dutangko dubbing, baki dubbing sin adai kabo. Aru gan duitangko ipanam dung, édé gan dé mainly ngolukké juntu mane item song ako dung, édém imada, édém ipanam dung, aru romantic gan ako dung. Ako film etangko bonai poto gasungko item lagidak, édíla dudak anni ko population lagidak ai. Odo to film dok appíng tani dé mane eta rango lokkampé dupadak, buro burmang ongkampé. Édíla do gasungko ayu dudak, dudak anni ongko bulu. Odo do édíla sékai ngaso dé lendak, kapí kapí ngaso dé lendak, édé masuk lubimílo ai. Ngaso dé to dekkoi lendak, kintu appu dém to so camera agot do luguma. Tothapiও মানে actually ngasod আহিবই, কাৰণ এখন ঘৰত মানে যেতিয়া anniko konéng dudak ba po dudak ba যিকোনো আমাৰ siblings kídí dém lulu na. Odoi dekko মানে alké daggomé ন, ঢেৰ মানে বিবাদ আহে বা ধৰক কাজিয়া পেচাল হয়। তো এইটোতো ngoluতো অন্য অন্য ukum dokké gídung। তো obviously আহিবই, কিন্তু তাৰ ওপৰতো ngolu মিলা প্ৰীতিৰ মাজেৰে চলিবলগীয়া হয়। আৰু problems émna ngoluk cinema do édémpé édíko kamangai। অকল problems হৈছিলে কি মানে ngolukké চাকৰিৰ কাৰণে বা business ine Tani ong bisi ké dung, bisi ké dung. Mane ngoluk Mising industry do professional émna sémmong profession pé lané tani déko kom dung mane. Aké mane personal কিবা profession-ও আছে appíngké mane যেনেকে, এতিয়া তৰু বাইবৌৱে পুলিচ চাকৰি কৰে। Odok supak Baba Pegu kaibí business ida. Édémpé appíngké নিজৰ নিজৰো মানে profession আছে। Odok légangé mane profession dok légangé mane time bilamang. Odok légang আমাৰ মানে duration-টো বহুত বেছি হৈ গৈছিলে shooting-ৰ মানে। যোনটো বস্তু ngolu 1 মাহত খতম কৰিব লাগিছিলে, একদম মানে ngolukké কমেও, কিমান লাগিলে? 6 months মান লাগি গ'ল অকল shooting-তে। কাৰণ তৰু বাইké ছুটি ém pama. Odok légangé bí আকৌ, তথাপিও বহুতখিনি compromise idung, bí office ém একদম মানে কাকতি মিনতি কৰি gela মানে একদম পুৰা যে মোক ছুটি দি দিয়ক আৰু gela mane bí shooting dém আদায় tak. আৰু mainly ngolukké Mopi ba, Mopi Moyong ba bísin lead pé dung. Bíkké আকৌ twins ko dung mala, twins konéng ko dung, ani ko dung. Odok légangé bulu আকৌ, bulum mépak mépak gela shooting dém ipadung. Édésin problem dung. তেনেকে মানে তাৰ মাজেৰে আৰু ফাকে ফুকে মিলাই যেনে তেনে ngolu shooting dém আদায় tobon na. বাকী তেনেকে problem-টো একো নাই। সেইখিনি ঘৰুৱা problem-এ আৰু। Murkong ké film dém réngama édíl kapa ikun, édíl réngama lo kamoiné? Mane ngolu méldung tu 6-7 tarik do, 6-7 October do ngolu mane méldung je release pé émna, কিন্তু নাজানো, কাৰণ technical issue বহুত থাকে ন। Technical issue যদি হৈ যায়, then ngolu édém lulama. কিন্তু আমি ভাবি থৈছো 6-7 তাৰিখ ara do ngo ৰাইজ আগত lo mane lengkanyé émna na. কিন্তু যদি ভগৱানে নকৰক, যদি একো technical problem নহয় বা issue নাহে, odo ngolu lengkanyé. No bai, no agot ngolu lenpodan ngolu talent studio, nolu appíng konéng mane group pé sodagai odo. Édé sonam kudung supak sodo kumane ngolu first lenpodak do aipé kadungai, réngama sin aipé, ayangém gído aipé aipé. Supak édé sodo kumane. Actually, ngo aipé miss dak choreography inam kídídém ba agot dok sonam kídídém, konéng kídídém sin ngo aipé miss la dudak. কিন্তু যিহেতু মানে এইটো long term, এনেও group বস্তু dé long term mang. এটা সময়লৈকে নিৰ্ধাৰিত থাকে, কাৰণ bulukké sin মানে age থাকে বা ঘৰুৱা problem থাকে। Bulukké college pori, agotké konéng kídídé appíngé college pori nong dungai. Sékai sékai midang moto, sékai sékai চাকৰি ila dung. Odok légangé সেই সময়টো দিব নোৱাৰে, যোনটো সময় লাগে। আৰু appíngé mane aro agom lupémílo আমাৰ talent studio যিমানকেইটা member dungai na, appíngé mane অকল sopé émna duné konéng mane ইমান নাছিলে মানে। ধৰক শখ আছিলে, interest আছিলে, sodungai, édémpé dungai no. To গোটাই মেলি gather কৰি ngo channel dém khulika. Odok légangé mane agor channel dém séko khulipé émna mangka odok journey dém ajjoko lupémílo, talent studio. Édém baru tani agot do lubit agboda kindage, তথাপিও ngo আকৌ luye. Actually ngolu mane Sisang dance group émna ngolukké dance group ko dungai Dibrugarh do. Mane ngo odo mane actually ngo job ém sin imangai odo. University dokké just gílenna ngo mane coaching ila dungai. কিন্তু ngo to agot dokké bongé soda. Mane ngo solu dagai, কিন্তু মানে coaching dém যেতিয়া কৰি আছো, তাৰমানে ngo বহুত depression-ত গৈছিলো মানে। যে কাৰণ ngo ajon kídídé যোনে যোনে ngok ledílo sodagai agot do. Bulu ai kangkanpé পুৰা, মানে কি আৰু shooting ila dung বা okai okai ila dung. কিন্তু ngo mane okom sin ilama bildungai na. Odok légangé aipé depression lo dungai. Odo mane Mohesh da bí mane TMPK City Committee, odo bí ildungai na. Odo mane ngom bí luto je, no এটা কাম কৰ, no TMPK City Committee do cultural secretary pé no gíaye ne. Odo to émpé dungete gíaye, মানে কি আৰু মোৰতো এনেও interest আছে। তেতিয়া মানে bí luto je no cultural secretary do no mane group ager kídídém no gerai, dance chance kídídém no sobolai, konéng kídídém. Odokké édémípé ngolu, édé city committee dokké ngolu gílen gílenna mane Sisang dance group émna 10 জনীয়া group এটা খুলিছিলো। Odo ngolu Delhi বা এনেকে বাহিৰৰ বাহিৰৰ জেগাত গৈ মেলি ngolu mane gumragém songka. Odongké mane ngo আকৌ gumragém অকল somang মানে, সৃষ্টিমূলক কিছুমানো লৈ যাওঁ মানে। যে মানে ৰাইজে চাব émna na. সেই সৃষ্টিমূলক kídídém sodak do mane ngo médak সদায় যে ngo সদায় অন্য অন্য choreography midak. Édé অন্য অন্য choreography kídídé émpé kapil waste gípénam mane. কাৰণ পেণ্ডেল ara do খুব বেছি 500 জন মানুহে চাব এই। কিন্তু যেতিয়া মানে কিবা এটা platform-ত যাব বা social media-ত যাব, odototo lakh lakh tanié kaye. Odok légangé Mohesh da bí luto je kai ngolu YouTube channel ko khulila émna. Ngokkéto একোৱে idea নাই, zero idea, Mohesh da ké sin okko sin idea kama. Odokké ngolukké édémpé financially sin ngolu strong mangai je ngolu camera ko ragela okai. Mohesh da ké mane Asus émna mobile ko dungai. Édé mobile dokki Bí stand ako réto, édé 1000-1500 মান লৈছিলে চাগে। Édé stand dém langela bí গোটেই black color carton édém, কি বুলি কয়, পৰ্দা। Édém bulum mane ajouko mane অলপ কম কমতে পায় আৰু ডিব্ৰুগড়তে wholesale pé mane dék atérém pada. Odok kokki, odok édé, bíkké mane innovative idea বহুত আছে মানে মহেশ দাৰ। তাৰপিছত tube light kídídém carton pé édémpé mogela bí mane okkaipé idang mane édém কি বুলি কয় এইটো spot light বা ধৰক halogen টাইপৰ ব্যৱহাৰ কৰে মানে। Tube light কেইটা চাৰিওফালে কাৰ্টুন দি দিয়ে মানে। Odo mane এটা চাইডে মানে ফ'কাছটো গুচি যায় মানে। Édémpé iyegela mane গোটেই innovative idea re ngolu room ako langela, odo mane ngolu songka mane. Ta sodak do mane prothom sodak do dékko mane ainé ainé okkaim pato mane ngolu comment pato, ainé ainé mane views ém sin dékko ato. Ngolu mane expect এ কৰা নাছিলো যে ngolu édé ayang biye mane. Odokké ngolu, odokké title dé sin ngolukké Pegu এনেকুৱা আছিলে ন, তো মানে title kídídém kala, ngolukké Mising koné sin édémpé songkin na do, mane পুৰা appreciate কৰিলে মানে। প্ৰথম Adi Podong émnam, édém gasumko ngolu kangka. Édéto বহুত পিছত, তাৰ আগত প্ৰথম ngolu অসমীয়া গানko songka. Édém sodak পিছত doi mane ngolu mato যে এইবাৰ মিচিং গানko bilai émna. Mising গান do bidak পিছতে মানে পুৰা views আহিব ধৰিলে, Biyéré Biyéré kídídém soto. তাৰপিছত মানে ৰাইজৰ ইমান মৰম পালো যে মানে ngolu মানে আৰু উৎসাহ পালো আৰু কৰিবলৈ। Édé mo পুৰা il dungai। কিন্তু বাকী মাজত লকডাউন হৈ গ'ল। লকডাউনটো মানে appíngé mane ukum অলপ gípakkang। তাতে মানে বস্তুখিনি খেলি মেলি হৈ গ'ল তাৰমানে। আৰু মেইনলি ngolu ডিব্ৰুগড়তে dungai, ngolu Dhemaji shift হৈ গ'লো। Aru légangé mane ngolu studio dém mane আকৌ কণ্টিনিউ কৰিবগৈ পৰা নাই মানে ষ্টুডিঅ'ৰ কামবোৰ। আৰু মেইনলি মানে কি হ'ল, ইমানখিনি পপুলাৰিটি পোৱাৰ পিছত ৰাইজৰ আশীৰ্বাদতে মানে মিউজিক ভিডিঅ' কৰিবলৈ চান্স পালো। Music video kídídém il dudak do মানে odo সোমাই সোমাই গৈ থাকিলো মানে এই কভাৰত মানে হেৰিটো থাকি গ'ল মানে। সেনেকুৱা, এনেকে হৈ হৈয়ে থাকি গ'ল। কিন্তু ngo আকৌ médungkung যে dékko kokangé mane ngok sonamém supak sin akhal dung. Ngo médang na ngo অনুভৱ হয় মানে মোৰ। Édémpila ngo আকৌ choreography kídídém ngo atéra dagom ngo study émna médung. Édém ludu ludang comment ot nakem bara. Édé group soto kumani official video kang pura soto kumamna. আৰু ngo song lubipé মানে এইটো চেনেলতে ক'ব বিচাৰো, যদি kai যদি solin dumílo, ngom Instagram do ba Facebook do nolu message bigela, nolu comment, mane message bilang, ngo nolum gogela, mane আকৌ cover যদি কৰোঁগে, odo nolum goksuyeku. Nolu supak tattébo réngama baina nolu Instagram do mangkom Facebook do bulu message ilang, odo solun appídé solaye. Solaye. Odokké supak baina tatpana médung, nolu sum maksong sodagai. Odokké sé maksong solo pa acting ém sin idung. Sé acting nam sé kono serial pé kadum modum sin luyir bina tani dé do sé kona dé? Actually, একদম, কি বুলি কয় ন, যেতিয়া এটা শিক্ষাko lada ngolu প্ৰথম initial stage যোনটো কয় ন, initial stage তো ngolu মা পাপাই শিকায়, হয়নে? ঠিক তেনেদৰে মোৰতো মা পাপাটোতো আছেই আগৰ পৰাই, কাৰণ ngok ma bí sin sodagai। Odok ngok papa bí sin খুব ধুনীয়া ঢোল বজায়। কিন্তু মা পাপাৰ পিছত ngok initial stageত ক'ব গ'লে মহেশ দা bíye dung, যোনটো মোৰ এতিয়া হ'বলগীয়া, মানে হ'বলগীয়া মোৰ হাজবেণ্ড, মোৰ ফিয়ন্সে, তেওঁৱে মানে মোৰ initial stage। আৰু বাকী মোৰ গুৰু বুলি ক'ব গ'লে মোৰ জ্যোতি নাৰায়ণ নাথ ছাৰ আছে, মানে ngoluk acting lokké। ডান্সতটোতো মই তেনেকে এই জঁপিয়াই জঁপিয়াই শিকাই আৰু নিজে নিজে শিকা বুলি ক'লেও বেয়া নহয়। Ngokké guru kamangai। Aru agom lupémílo sonam lok ngokké guru kamang। Aiyopé mane properly। Kintu acting lok ngokké guru dung, jihetu ngo recently mane Guwahati, ngolukké Onubhob bulike eta mane Actors Guild buli eta academy ko dung na, acting academy ko, odo ngo mane degree, mane acting course dém hikika. Odo bík amin dé mane sir ké amin dé Jyoti Narayan Nath sir mane. আৰু bík আণ্ডাৰতে, bík নেতৃত্বতে ইমান দিনে কৰি আছো আৰু bí sin বহুতখিনি শিকাইছে। আৰু এতিয়া Assamese serial ém sin ildung। Odo ngolukké Simi Riyan émna ma'am ko dung, bí sin dékko guide কৰে মোক মানে। আৰু বাকীটো আমাৰ মিচিং ইণ্ডাষ্ট্ৰীতটোতো যিমানখিনি ngolukké senior dung, ngolukké ডিৰেক্টৰে হওক, যোনে হওক, appíngé ngom বহুত শিকায় আৰু মৰম কৰে। Pila appíngémé মই মানে একচুৱেলি নাম ল'ব লাগিব বা ধৰক thanks ক'ব লাগিব যে buluk légangé মই ইমানখিনি শিকিব পাৰিছো। সেইটোৱে আৰু। Baina silolopé odokké keikonko film ém itagbon? Silolopé mane release manam, odokké release nam film lupé lumílo, sari. Murkong dém sogam, mane okkai mapé, hisab mapé, sarikhonko itak. Mane release manam. Release manam duikhonko dung, odokké release nam duikhonko. Bíro émnam ako dung. Prothom dé okko bega? Prothom dé bíro. Dinesh Kaman kai bí ngom, mane senior Dinesh Kaman kai bí ngom prothom cinema jogotot mane introduce koraisile. So, I'm always thankful to him. Bí ngom prothom introduce koraise aru debut dise. Tar pisot ako next dosin, next year dosin bíkké film ém ika, Mixi Sikur émna. Édém itagai, odok tar pisot itagai aru, Makkorang émnam Makko sin ika, édé mane lentoman na, bostu dé. Odok aru ako ika Appun émnam ko. Édé lentomang. Mane just publish hoisile je ngolu ipé émna mane start korisu émna. Kintu édé lentomang mane. Émpila dekko tani kinmang baru. Aru Maksong Soreng émna baino appíngé kindagai. Pak acting, no acting sé mila kapé mésudan? Actually, acting dé sage ngokké horur porai konoba nohoi konoba konat mane asile. Jar karone ngo supak pura interest disu. Karon eta timeot mane enekua asile, ngom acting buli kole ngo aipé ani sudagai mane. Aru mane loud ke kiba eta mane ami agollo lupénam ngo aipé posodagai aru aipé ani sudagai mane. Kintu najano kijani সেই actingৰ সেই কিৰাটো আছিলে কাৰণে চাগে আজি মই actingলৈ ঢাপলি মেলিলো। আৰু সঁচা কথা ক'ব গ'লে কিন্তু acting dé mila ngo enjoy কৰো। Kintu ngo acting dé midak pisote ngo dance dé miss dak mane. Dance dé miludak do ngo médagai ngo acting ém ipaye, ngo mane actress pé boniye. Édémpé méldungai na. Kintu etiya acting dé midak pisot ngo bohut miss koro dance. Jihetu dance dé ngokké mane hire hire teje teje ase. Ago bainok video appíng ngolu kadak, official Talent Studio ké édém ngolu dak si appíng démai kadak. Thank you so much. Idea karone. Welcome. Ka appíng réngamé mane aipé aipé ayangém bitung, comment sin aipé aipé bitung, aru ké bainokké dress choice dém. Édém ngo duta tinta kol kangkam, appíng dé bitak dress choice dé aipé aidak émna ngo sin kadung baru aipé aidak. Aru ké supak ngo tatton nam édung. Mising, ngoluk Mising gan lo. Akke angu opunlong mane kamar émpé ngoluk Mising ege kasolung kídé mane kanggu maro pé sin akke gana kolendak, édé gana kídém okkom na médan ngolu. Actually, মই এইটোত কি বুলি comment কৰিম? তাৰমানে কি হয়, appíngké এটা নিজৰ choice থাকে, appíngké creativity dudak. Actually, no supak sém géldung, nokké choice kokki gédung ei. Bulu édé atar kídí dém gédung, ba june juntu pinise aru. Bulu sin bulu choiceতে মানে পিন্ধিছে এই। তো তাত মোৰ তেনেকে ক'বলগীয়া একো নাই, কিন্তু মই এটাই ক'ব পাৰিম যে, এতিয়া যেনিবা যদি মিউজিক ভিডিঅ' এটা কৰি আছে, মিউজিক ভিডিঅ'টো অকল কনচেপ্ট dung, édé concept dok lédilo খাপ খোৱাকে ড্ৰেছটো যদি পিন্ধিব পাৰে, তেতিয়া মানে ভাল লাগে আৰু মানে শুৱনি লাগে আৰু। আৰু সেইটো এজন ডান্সাৰে বা এজন আৰ্টিষ্টে জনাটো বহুত প্ৰয়োজনীয়। Ngo jetiyar pora ngo sopé émna ngo dagrok dung, mane jetiyar pora nasim émna ngo médung, tetiyar porai ngokké সেই বস্তুটো আছে যে ngo sodak do okkom géyen, okkom gémayen, বা কি পিন্ধিলে ngom ভাল লাগিব বা কোনটোত চুট কৰিব, সেই বস্তুটো, সেই আইডিয়াটো নিজৰ থাকিব লাগে émna ngo médak bona. আৰু বাকী, তাৰমানে যিয়ে পিন্ধক, ngo médak dress পাতিৰ ওপৰত, এতিয়া তুমি যে ক'লা ন, যে ngo okkome gédak, appíngé kangkandop kadak, বা ধৰক ভাল লাগে, চুট কৰে émna ludak ei. সেইটো all because of the confident। মানে হা, তুমি যি পিন্ধিবা সেইটো গোটেইখিনি মানে nok confidentৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব মানে। No jodi supak jeniba anden skirt koi gédung, no édém gégela jodi no comfort mamulo, no gégela jodi no ani médumulo, no édém gél lab kama. No jodi édém gégela, no jodi no édé style dém ila dumulo, no gétok. কাপোৰটোক লৈ মানে ইয়াত বহুতখিনি ডিছকাশ্যন হয় মানে। Actually ngok post doi হয় মানে। ধেৰ কমেণ্টো আহে, ইমান এইটো পিন্ধিছে, এইটো কাপোৰ পিন্ধিছে, এই বেছিয়ে কৰিছে। অ, noto supak ludung aidak émna. Sekai sekai to ludung aimapé ludak. Kapila édém pindém gédung, ngoluk Misingor bodnam কৰিছে, Misingor হেৰি। Etiya ngo Hindi gan do ngo ngoluk Mising ege gasor dém to géla dula mane. মানে দেখিবলৈ এইটো মেখেলা চাদৰটো পিন্ধি মই যদি ভৰি মেলি মেলি নাচো, এইটো দেখিবলৈতো অবভিয়াছলি বেয়া লাগিব ন। চ' যুগৰ লগত, ট্ৰেণ্ডৰ লগত ngolu অকমান সলনি হ'বই লাগিব। কিন্তু ngo jodi édém gégela comfortable dumulo, ngo confident dumulo, ngo gégela édém মই যদি ৰাইজৰ মাজত যদি মই নিজে কনফিডেণ্টলি থিয় হ'ব পাৰিছো, then, সেইটো তেতিয়াহ'লে তাত একো মোৰ কথা থাকিব নালাগে émna ngo médak bona. চ' সেইটোৰ কাৰণে মই ভাবো যে, যোনে যি নিপিন্ধক, মিলাই মেলি পিন্ধিব লাগে। কিন্তু আমাৰ মিচিং মেখেলা চাদৰবোৰ, মই ভাবো মিচিং মেখেলা চাদৰটোৱে dumulo aidak bona, বেছি গাত কি বুলি কয়, গাতটো গাইৰ গেলা মানে বেছি aimapé imílo মানে বস্তু মানে kanggung kumang। কিন্তু তাতো আকৌ এটা কথা থাকে, ডিজাইনাৰ, হয়নে? ডিজাইনাৰ বুলি ক'লে আকৌ ক্ৰিয়েটিভিটি আহি যায়। Odo ngolu Mising touchটো অকণমান লগাব বিচাৰিলে কৰিব পাৰে, কিন্তু সেইটো চবৰে নিজৰ চইচৰ ওপৰত কথা, কোনে কি পিন্ধে। আকৌ gat gela আকৌ lupak dang ngolu Mising ega sodam। সেইটোৱে। অকণমান। সেইটোৱে, মানে appíngké choice dé angudak, appíngké nazariya dé angudak. Émpila no kapé kadun, এইটো nokké mentalityটোৰ ওপৰত depend কৰে। No jodi médumílo kapésin mangé designer। মানে ege gasore mane dé। Ngolu Mising ege gasor একদম বাহিৰত মানে মানুহে যাতে পিন্ধিব পৰাকে, কাৰণ বাহিৰত tani ngolu ege gasore মানে gémangéi। তো যদি bulu যদি লংপেণ্ট হিচাপে যদি ngolu Mising gamigo kílídém যদি লংপেণ্ট টাইপত পিন্ধে, তো bulutu ngolu attarém gennampa idak malang। তো সেনেকেও আমি ভাবিব পাৰো কথাটো তাৰমানে। কি কোনফালে ভাবো, কেনেকে ভাবো, সেইটো গোটেইখিনি ngolu mentalityৰ ওপৰতে depend কৰে। সেইটোৱে আৰু। Supak ngo bainam taiyé, ngolukké supak anupé silsan awamang kírísé. Film ko ilidak, gan ko moludak. Édém ngolukké ako igo jega kama émna sin lupanam bidak, odokké aké ako ngolu Mising réngam sok aké taniyé ludak. Film idak, film igoné gan mogoné émna lupak dak. Édé luné tani kídém okkom na no lubiyé? Actually, সেইটো বস্তু ngosin parla gídung। ময়ো মানে বহুত দুখ পাওঁ সেইটো ক'লে। Ngo édém tatbik pilai dudang mane, MA, BA pass gela mane. Mising film kona moduné, Mising nitom kona moduné, na émpé luné kosin lenda. Édé luné dém okkom na baino lubiyé? Actually, kapidang né বস্তু dé মানে, আগত দিন do মানে আগৰ দিনত কি আছিলে যে ngoluk sé line dém igela মানে dékko tani success lamangai। কাৰণ sokké মানে পইচা ঘটিনাম dé aipé মানে কি বুলি ক'ম আৰু, বহুত দূৰৰে কথা নিচিনা হৈ যায় মানে। পইচা ঘটিনাম dé বহুত কষ্ট হয় মানে। Sokké পইচা ইমান easily ghotilamang। Odok légangé মানে আগত dok tani kílídé মানে ludagai na যে মানে চাকৰি ko motok, sém imílo কি লাভ আছে, songgola no কম পায়। আৰু মানে soné taniyém মানে যিমান যি হ'লেও বেয়া চকুৰে চোৱা নিচিনা মানে আগতে আছিলে ন। কিন্তু simsirok মানে okkaisé সলনি হৈছে simsirok দিন dé। Simsirok বহুত কেইটা scope আছে। আৰু মই ইয়াৰ আগৰ interview বিলাকতো কৈছো যে আজিকালি scope বহুত বেছি আছে। Simsirok social media platformটো ইমানেই বেছি powerful যে no ৰাতিৰ ভিতৰত no famous হ'ব পাৰিব বা ৰাতিৰ ভিতৰত no পইচা income কৰিব পাৰিব, émnao lupai bonna direct। কাৰণ ৰুমৰ ভিতৰতে no mobile dém langgela no aiyoné video ko motok no famous pagé মানে। তো émpila ngo médak যে, sok kokkisin career dém গঢ়িলা। কিন্তু main কথাটো হৈছে no, oko career démé গঢ়িয়ে né no, odok skill dém nokké লাগিয়ে। মানে জানিব লাগিব সেইটোৰ বিষয়ে। অ, পইচা পাইছে, লোকেও পইচা পাইছে, ময়ো পইচা ঘটিম émna gímílo no মানে pamayé dém। No যদি danceত nokké interest আছে না, danceটো বহুত ভালকে পাৰে, édém no promote কৰা নিজে। ভিডিঅ'ৰ যোগেদি হওক বা যিকোনো প্লেটফৰ্মতে হওক বা competition, dance competitionবোৰত গৈ সৰু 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 সৰুকে গৈ মেলিহে মানে ডাঙৰ হয়গে ন। Édémpé imílo যেনেকে আজি আমি সাধাৰণ মোবাইল এটাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি তাৰ পিছত গৈ 1 লাখ টকীয়া এটা কেমেৰা কিনি এতিয়া 10 লাখ টকীয়া কেমেৰা এটা, তেনেকুৱা তাৰমানে জাষ্ট মই পইচাৰ এক্সাম্পল মই হেৰি কৰা নাই, কিন্তু জাষ্ট কথাটো কৈছো যে এটা ষ্টেপ গৈ গৈ কেনেকে আমি কৰিছো। Édémpé মানে কৰিলে মই ভাবো এই কেৰিয়াৰটো মানে কৰিব পাৰে। কাৰণ tura duladak। কাৰণ ngo kapila luduné ngo আগতে চাকৰি idagai। Ngo psychology departmentৰ আছিলো, যিহেতু ngo, কি বুলি কয়, ডিব্ৰুগড় মেডিকেল কলেজত ngo psychologist agerém gerka ngo job কৰিছিলো। কিন্তু মানে job dém na sém ekiyopa মানে লৈ যাব পৰা নাছিলো, কাৰণ বহুত hectic আছিলে। Émpila ngo যিহেতু sémung maboda, émpila sémung ngo মানে igela édém mapakto মানে। সেইটো কাৰণে মই ক'ব পাৰো যে যিহেতু ngokké আৰু বেলেগ কেৰিয়াৰ নাই séwong, তথাপিও মই জীয়াই আছো। Odok légangé ngo মানে luyé যে silsang opé kílídém যে nolusin sokkoki turrai, কিন্তু nolu পুৰা interest হৈ আহিব লাগিব আৰু ধৈৰ্যৰে কাম কৰিব লাগিব। Odo মানে nolusin success layé émna ngo médak মানে। Aru ngolukké Mising film édéko bonaipé gasungko khoros dupa dai? Khoros dupa মানে আগত do khoros do édém palat dakkuné. Actually এনেকুৱা হয়, ngolukké Mising industry doi budget মানে éddíko kamangéi, আৰু agom lupé mílo। আৰু budget dém no ঠিক আছে বাৰু, no shooting dém dékko poisang laleng gela iyé। কিন্তু no panam dém মানে pangkumang মানে। Ngolukké Mising cinema hall dém kamai. কাৰণ hall to kamang kamangé, ngolukké dolu dolu do solai mílo no éddíkoi padan। কাৰণ ngolukké dolu do লাগিলে 500 jonকৈ tani dudaggom ngolu ticket dém 100ৰ ওপৰত ngolu besila ma, 100 dutu আজিকালি হৈছে। Aru kasin ma, kasin ma. 100টো সেইটোকো চিমচিৰো 100 হৈছে যেনে তেনে। Agodo 20 টকা, 30 টকা édémpé kadagai. Dolu dokké tu da agod dokké émna lubai bana dokké bulu ma dako. Odokké di bigela kapil kainam na. Kapil kainam na. মানে kalasin mana কাৰণ কেলে যেনে তেনে বোলো, কিছুমানতো দলং টানি এনেকুৱা আছে যে ধৰক, যেনে তেনে চলি আছে। এই বাৰু চাউল, দালি কিলোতে dung বাৰু, dopé tupé বাৰু, মাংস চাংস চব আছে বাৰু, শাক পাচলিও পাই যায় গাঁৱতে চব। কিন্তু হ'লেও মানে পইচাটো ডাইৰেক্টলি নাথাকে চবৰ হাতত। এই odok légangé direct 100 টকা দি দিয়া মানে তেওঁলোকে কমেও চাগে, মই ইমান হিচাপটো নাজানিম, তথাপিও এসপ্তাহমান কিজানি dolu do চলিলা aiyok, যদি তেল চেলৰ পৰা ধৰি চব থাকে, অকল চাবোন চাৰফটোহে কিনিব লাগে, তেনেকে চাব গ'লে কিছুমান জেগাত আৰু। তো সেইটো হিচাপত 100 টকাটো অকল এণ্টাৰটেইনমেণ্টৰ কাৰণে দিয়াটো মানে কিমান দূৰ মানে পচিবল নোহোৱা হৈ যায় মানে। কিন্তু আজিকালি বহুত উন্নতি হৈছে। চিমচিৰ আগত এটা দিগদাৰ আছিলে, আজিকালি গাঁৱতো বহুত মানুহে মানে বিজনেছ কৰি ধৰক নিজেই ভালকে বহুত আৰামৰ পৰা চলিল dung। Odok légangé চাগে পাৰে, সেইকাৰণে দিবলৈও ধৰিছে। আৰু চিমচিৰ একচুৱেলি ngoluk cinema জগত sém buji dusin taniye। Odok légangé মই মানে সেইটোৱে মানে ভাবিছো, কাৰণ ইমানকেইটা নিষেধ বা মিৰ ইমান ভাল ভাল চিনেমা এতিয়া আহি গৈছে, bulusin বহুত ইনকাম কৰিছে। আৰু সেইটো সম্ভৱ হৈছে কাৰণ taniyesin চাগে kindung যে ইমান ভাল কোৱালিটি ngolusin bidung যেতিয়া, bulusin kabipé লাগিয়ে না murala মানে kadung। সেইটো কাৰণে মই ভাবো যে, আজিকালি মানে আগৰ দিন হৈ থকা নাই, émpila চাগে আজিকালি অলপ বিগ বাজেটত কৰিলেও পইচা ঘূৰাই পাম émna ngolu বিশ্বাস dang। Ngolu odokké Mising film sém kapé ngoluké cinema hall akko lagidak. Édém okkom na méda nolu supakpé ngoluk income pé kamapé cinema hall émna. Cinema hall émna kamang, cinema hall lagiru dak বাৰু, কিন্তু cinema hall dém imílo যে কিমান ইনকাম হ'ব édém মানে ক'ব পৰা নাই মানে এতিয়ালৈকে দিয়ে। আৰু agom lupé mílo কাৰণ bulum cinema dém মানে তাত চিনেমা হলত চিনেমা dém আনোতেই মানে পইচাটো প্ৰথম কথা দিবই লাগিব। এই odo bulum মানে ইনকাম হওক নহওক পইচা biparuye। নহ'লে পইচা binam démei আকৌ যদি ইনকাম নহ'লে পইচা কেনেকে দিব? Odok বহুত কথা থাকে তাৰমানে। একচুৱেলি কাৰণ আমাৰ মিচিং সমাজখন মানে এটা জেগাতে সিঁচৰিত হৈ থকা নাই ন। জেগাই জেগাই অলপ অলপ ajo ajoké dung। তো একটা জেগাতে মানে চিনেমা হলko lalen mílo সেই ইমান আকৌ দূৰলৈ আহিব লাগিব। কথাটো কৈছো, যেনিবা ধেমাজিতে যেনিবা চিনেমা হলko বহাই দিওঁ না। Supak Jonai bokké gípayé Dhemaji dopé। এই ইমান দূৰ দূৰৰ পৰা আহিব লাগিব। য'ত য'ত মিচিং dung, কাৰণ ইফালেতো kamaye, Mising kapaye। আকৌ গোলাঘাট bokké gípayé Dhemaji dopé kangkapé। এনেকুৱা হৈ যায় মানে। কিন্তু মিচিং, এনেইতো চিনেমা হল বহুত জেগাই জেগাই আছে। এতিয়াও ngolu bipé mílo bilada। কিন্তু ngolu Mising tani éddíko kamang যে cinema hall gígela kanggela profit dém ngolu pamaye মানে। কাৰণ cinema hall ngolu Mising কাৰণে বেলেগকে খুলিব দৰকাৰেই নাই। কাৰণ বড়ো কিলিডেতো চিনেমা হলতে ৰিলিজ কৰে বোলো। আজিকালি ৰিলিজ কৰে। তো ngolu Mising আছে ৰিলিজ মিলি ৰিলিজ lada। কাৰণ ধেমাজিত দুইটাংকো cinema hall dung। Golaghat মানে কি বুলি কয় আৰু বেলেগ জেগাই জেগাই আছে, ডিব্ৰুগড়ত আছে cinema hall dung। কিন্তু নোপোচায়ে মানে। Cinema dém ngolu release mílo অলপ নোপোচায়গে মানে। তো ngolukké তাতকে মানে এই প্ৰজেক্টৰৰ মাজত, গোটেই ৰাইজৰ মাজত, এনেই ngolukké paidang মানে। সেনেকুৱা আৰু। Supak bai kolong ngolu dekko agomém kindo. Supak léddarpé, bai no nupang nokké lenpéné. Supak murkong démang gomné agod dok film dok, dialogue akko lubi mílo aiyépé. Dialogue মোৰ আৰু agom lupé একদম মনত নাই। মই একদম এইটো চবকে মানে ক্ষমা খুজিছো আৰু আপোনাৰ মই subilang। Actually মানে কি হয়, ডাইলগ কেইটা ক'লো আৰু পাহৰি গ'লো নিচিনা হৈছে, মোৰ মনত একেবাৰে নাই পৰা এতিয়া। কিন্তু মই আমাৰ এই murkong dok যোনটো চিনেমা, édém ajjoko গুণগুণাই দিব পাৰিম আৰু। Édém ajjoko গুণগুণাই দিম। মাতটো ভাল নহয় একেবাৰে, তথাপিও মই মানে যোনটো টাইটেল ট্ৰেক, তাৰ লিৰিক্সটো অলপমান গুণগুণাই দিম আৰু। Theatre, cinema, Hollywood, Bollywood, Hollywood pé gínapé aíné murkong, murkongém. Tínapé, donapé, gínapé, bomnapé, murkongko lagidag. ইমান বেয়া মাত। Kamang, kamang, murkong kamang, okosin kamang. Kamang, kamang, murkong kamang, okosin kamang. Bike ko dungnapé murkong, konang ko kanapésin murkong. Sakori ko monapésin murkong, neng omang unapésin murkong. Murkong, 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 he, lagidag. Appíng yangama kabilang murkong dém. Odokké dupoto ngo, song mane luyé, je ngolukké murkong dok slogan ko dung. Jihetu no ngom sopé goktak, odokké thank you, kintu ngok lédilo no slogan dém, mane ekbar ko kobo lagibo émna ngo dung, jate raijé appíngé ngoluk film dém gígela adok. Kai rélépé gílapé murkong film dém kalapé. Appíngé réngama kangkapé gílang. Thank you.